Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр тӳрӗ эфирта ҫӗнӗ хыпарсен ятарлӑ кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Республикӑра коронавируспа чирлисен йышӗ ӳсет. Паянхи куна 66 ҫынна ҫакӑн пек диагноз лартнӑ. Ӗнер ҫеҫ 15 ҫыннӑн ковид-19 пулнине ҫирӗплетнӗ. Пациентсем сыватмӑшсенче, вӗсен сывлӑхне тухтӑрсем сӑнаса тӑраҫҫӗ. Чӑваш Республикин Сывлӑх сыхлав министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, хальлӗхе республикӑра икӗ пациент сывалнӑ. Ҫак чиртен никамӑн та иммунитет ҫук, ҫавӑнпа та пурин те асӑрхануллӑ пулмалла. Аса илтеретпӗр, коронавирус ыйтӑвӗпе Чӑваш Енре хӗрӳ лини ӗҫлет. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 88 352 26 14 14. Ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Чӑваш Ене коронавирус чирӗнчен сыхлама йӗркеленӗ штабӑн ӗҫ ушкӑнӗ черетлӗ лару ирттерет. Ӑна Чӑваш Ен наци телевиденийӗпе, радиовӗн тата Тӑван радио эфирӗсенче тӳрремӗнех курма-илтме пулӗ. Кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ ыйтусен хуравне Вместе пӑнчӑ К пӑнчӑ.ру сайтра тупма пулать. Лару вӑхӑтӗнче вара вӗсене 26 00 36 номерлӗ телефонпа уҫӑмлатӗҫ. Калаҫу 12 сехетре пуҫланать. Коронавирус чирӗ алхаснӑ май волонтерсен юхӑмӗн ӗҫӗ малти вырӑнта. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев сӗнӗвӗпе тунӑ волонтер центрне уйрӑм ҫынсем ҫеҫ мар, предприятисемпе организацисем те пулӑшаҫҫӗ. Паян куна тӗлне 25 пӗрлешӳ ҫак юхӑма хутшӑнать. Калӑпӑр, РусГидро пӗрлешӳ ӳпкепе сывлаттармалли икӗ хатӗр туянма 5 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пике фабрика волонтерсене тата медицина ӗҫченӗсене 400 пин тенкӗлӗх маскӑсем панӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти теплица комплексӗ эрнесерен ватӑ ҫынсене валеҫме 5 пиншер тонна пахча ҫимӗҫ парать. Альянс Авто ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен волонтерсем валли 5 автомашина уйӑрать. Ҫак транспортпа ватӑ ҫынсем патне ҫитме ансатрах пулӗ. Кафесемпе ресторансем Коронавируспа чирлисене сиплекен медицина ӗҫченӗсене тӳлевсӗр апатпа тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта волонтерсем патне пине яхӑн ҫын пулӑшу ыйтса шӑнкӑравланӑ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ апат-ҫимӗҫ тата эмел илсе килме ыйтнӑ. Ыттисем ку е ытти ыйтӑва уҫӑмлатас тӗллевпе ҫыхӑннӑ. Коронавирус мурӗ ҫут тӗнчене пӑлхатнӑ тапхӑрта ҫынсене, паллах, ырӑ хыпарсем кирлӗ. Ырӑ ӗҫсемпе пулӑшакансен йышӗ те ӳссе пырать. Ҫак ӗҫе тӗрлӗ тытӑмри ҫынсем те хутшӑнаҫҫӗ. Республикӑри бокс федерацийӗн хастарӗсем нумай ачаллӑ, сахал тупӑшлӑ ҫемьесемпе аслӑ ӑрури ҫынсем патне ҫитсе килчӗҫ. Вӗсене паян пушшех те кирлӗ пулӑшу. Раҫҫейри бокс федерацийӗнче тӑрӑшакансем те ҫакна лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Йывӑрлӑхра халӑхпа пӗрле пулса спортсменсем кашни регионтах ятарлӑ штаб йӗркеленӗ. Ырӑ ӗҫе Чӑваш Енри бокс федерацийӗн уйрӑмӗнчи хастарсем те хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Канаш, Урмар, Ҫӗрпӳ районӗнче пулӑшас пӗт ветерансене, ветеран войны, труженик тылӗсем пур унта, пирӗн блокадниксем тата питӗ пысӑк нумай ачаллӑ ҫемьесем. Вот эпир халь кунта тренерсем, ветеран боксӗсем пӗрле ушкӑнпе пулӑшу тӑватпӑр. Хастар спортсменсемпе тренерсем бокс уйрӑмӗнчи ветерансене пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Вӗсене кӑна та мар, республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи пулӑшу ыйтакансене апат-ҫимӗҫпе, ытти кирлӗ хатӗрпе тивӗҫтереҫҫӗ. Ырӑ тӑвакансем ҫак тапхӑрта хӑйсем те ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Вирус ересрен маскӑпа тата инфекцие пӗтерекен шӗвекпе усӑ кураҫҫӗ. Туяннӑ таварсене вӗсем алӑк патне илсе ҫитереҫҫӗ. Пулӑшу кӗтекенсене телефонпа шӑнкӑравласа пӗлтереҫҫӗ. Лешсем вара ырӑ ҫынсен кучченеҫне хӑйсемех алӑк умне тухса илеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ирина Волкова, Юрий Марков. Ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Ен хысни самай ӳсмелле. Ҫакӑн пирки Олег Николаев республика правительствипе тата видеоконференци ҫыхӑнӑвӗпе район администрацийӗн ертӳҫисемпе йӗркеленӗ ларура пӗлтерчӗ. Раҫҫей хыснинчен региона миллиард та 172 миллион тенкӗ укҫа ҫитмелле. Ҫакна общество транспортне ҫӗнетме ярӗҫ. Кунсӑр пуҫне тӗрев укҫи тата та килмелле. Иртнӗ эрнере Раҫҫей Федерацийӗн Правительстви Чӑваш Республикин социаллӑ экономика аталанӑвӗн уйрӑм программин планне ҫирӗплетнӗ. Унпа килӗшӳллӗн кӑҫалтан пуҫласа 2024 ҫулччен федераци хыснинчен 5 миллиард тенкӗ куҫмалла. Укҫа региона кризисран тухма, экономикӑна аталантарма пулӑшӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак программӑпа Чӑваш Енре экономика тытӑмӗнче ҫӗнӗ юхӑмсем уҫӑлмалла. Тухӑҫлӑ ӗҫлесен ку программӑна малалла та тӑсма, ҫавна май тата 5 миллиард тенкӗ илме май пуррине каларӗ Олег Алексеевич. Ҫуркунне ҫитсен чылайӑшӗ типӗ курӑка ҫунтарма юраманнине пӑхмасӑрах ӑна тивӗртет. Хӑрушсӑрлӑха пӑхӑнмалли пирки пурте пӗлеҫҫӗ пулсан та ыйту ҫивӗчлӗхӗ чакмасть. Кӑҫал ҫуркунне ҫеҫ типӗ курӑк ҫуннӑ, 80 ытла тӗслӗх шута илнӗ. Ҫуркунне ҫанталӑк ӑшӑтса пынӑ май типӗ курӑкран пушар алхасас хӑрушлӑх тухса тӑрать. Хыт хура тивсе илсен питӗ хӑвӑрт ҫунать. Типӗ курӑк ҫунса пырса вӑрмана та тивсе илме, ҫынсем пурӑнакан вырӑна ҫитсе ҫуртсене, хуралтӑсене юрӑхсӑра кӑларма пултарать. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа паянхи куна илес пулсассӑн Чӑваш Республикинче 84 тӗслӗх пирӗн типӗ курӑк ҫуннӑ тӗслӗх палӑртнӑ. Ҫакна пула Чӑваш Республикинчи чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем 61 административлӑ ӗҫ уҫнӑ. Ҫак ӗҫсене пӑхса тӗпченӗ хыҫҫӑн 46 харпӑр хӑй ҫынна тата 7 ӗҫчене административлӑ майпа явап тыттарнӑ. Хисеплӗ Чӑваш Республикинче пурӑнакансем, пушар хӑрушсӑрлӑхне пӑхӑнса тӑма манса ан кайӑр. Хӑвӑр кил-ҫурт хушшинче типӗ курӑка ан ҫунтарӑр. Автомашинӑпа пынӑ чухне чӳречесенчен пирус тӗпӗсене сӳнтермесӗр тата шӑрпӑксене сӳнтермесӗр пӑрахса ан хӑварӑр. Енчен те сирӗн куҫ умӗнче пушар тухрӗ пулсассӑн, типӗ курӑк ҫунать пулсассӑн, пушар хӑрушсӑрлӑх ӗҫченӗсене 01 тата 101 шӑнкӑрав номерӗсемпе чӗнсе илме манса ан кайӑр. Кӑҫал ҫанталӑк иртерех ӑшӑтнине шута илсе ака уйӑхӗн 4-мӗшӗнчен пуҫласа республикӑра ятарлӑ режим кӗртнӗ. Ун вӑхӑтӗнче пушар хӑрушсӑрлӑхӗн нормисене пӑснишӗн ахаль ҫынсене 4 000 тенкӗ, должноҫрисене 30 000, харпӑр хӑй ӗҫне пуҫаракансене 40 000 тенкӗ, юридици сӑпачӗсемшӗн вӑл 400 000 тенкӗпе танлашӗ. Йӗркене пӑхӑнманни, паллах, кӗсьене аванах пушатӗ. Ҫапах укҫаран ытла ҫын пурнӑҫӗ хаклӑраххине асра тытмалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев. Ҫак кунсенче ял хуҫалӑх министерстви Гомсельмаш тата Россельмаш пӗрлешӳсемпе килӗшӳ тунӑ. Вӗсем Чӑваш Енри ҫӗр ӗҫченӗсене хӑйсен техникине туянма ҫӑмӑллӑх параҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, паян республикӑри хуҫалӑхсенче 1851 Беларусь трактор ӗҫлет. Ҫакӑ пур техникӑн 62 проценчӗ шутланать. Тӗш-тырӑ пухса илекен Полесье комбайнсем те 120 ытла. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ял хуҫалӑх техники туянакан пӗрлешӳсене ҫӑмӑллӑхсем парасси пирки палӑртрӗ. Ҫӗр ӗҫченӗн тӑкакӗсене малтанхи пек 15% ҫеҫ мар, 40% таранах саплаштарма пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Гомсельмаш тата Россельмаш пӗрлешӳсем хӑйсен таварне туянакансене 5% ҫӑмӑллӑх кӳреҫҫӗ. Россельмаш компани тата 5% йӳнетме те хатӗр. Ҫак ҫӑмӑллӑхсемпе ҫу уйӑхӗн вӗҫӗччен усӑ курма пулать. Ҫапла вара Чӑваш Енри хуҫалӑхсемпе фермерсем Беларуҫре туса кӑларакан техникӑна туянсан 50% таранах укҫана каялла тавӑрма пултараҫҫӗ. Хыпарсен ҫитес кӑларӑмӗ 14 сехетре эфира тухать. Хӳтӗлев хатӗрӗсемпе усӑ курӑр, килтех пулӑр, хӑвӑра упрӑр.